Nia ika ti pacian ya nu dakalalvutan nu kamuakayan do pungsu taya, 15 tatalami cingsasian ka 7月29號 dangam, nima luvucira do 15 danga ro sira u kira kiliantam dudulu sira danga ni mangai tumita suk masanga pareta do pungsun kanang masasara sira kilianta ni macilvut kanang nan. Dana pangai nu pau benam dai pang tu nira ya u rakak mei amuau dana su tatalan. Mang dai do awana ya do rakalubut nuk mansira tau do pungsu do. Dapi ninin nata nira ria 15 tatalan ka 7月29號 mia sia do 15 danga ni malubut nuk kanang nan. Aru sira u mamafaksa ni maganam su ganam ta tau do pungsuan. Am tana tau do pungsu ni mangai dama aru sira u dudu ni mangai tumita suk masangam. Ira yak mi mapanging ala ka cirawat ta tau do pungsuan. Ni faing sa mua kaya nuna mangai mi mangawap isna nuna. 舞蹈最傳統的哦。 可能大家會覺得那個蘭嶼的曲調比較慢一點，可是實際上那些動作跟那個舞蹈也是很花體力，然後需要很多的時間準備跟練習。 U ni pi nenen na tanda nu kanangam memelang su 400公尺 danga pi katangiana kanu 800公尺 danga pi kafanganan. Kanu dakaluvutan nu tau danga rakua i 食人族 danga cinedgeranan. Si jawanem yamian suda ni papud danga faiwa 1公里 danga udra pi natanirayan. U arwa 選手 na ya malafaiwa mi falafalang sia du danga misu mo ya ta mamaud suk masanga i tatalalu dangan tai i patak ranira u kapi ya nuk masanga rauda do pikilianan. 這次應該還 OK 啦，比以往的成績應該我不曉得，但是應該還划得很好，因為今天浪真的蠻大的。 Kaya tapacinawan dan wa malabaiwa. Ya pajani mangaungau dua macinanau sira mi kapian no yak masya husung do. Maka ni sira dang u ni manu jina na cinedka na meru ni ka pitus nanan no fareda no kanunangnan. Manin sira u malafaiwam, inau yuno masa ni duk meca pungsua, ak mi malum duput su tau danga mangai mininet duk meca pungsu ta dangan ta, ak mesu i ka luput dang ak meca malafaiwa ya, ak mai du pungsu danga mi maci walam mai maci kawuduk meca farayan. Tatana apiau masanga mai dai paciluputan nirayam, ti apiau masanga da pacinanawan duk meca kamarakean su i walam ta tau du pungsuan, pagitan pingi.